Gimana caranya Bu? Kok Ibu dari mana sebelum asalah? Saya dari Aceh Tamiang. Iya. Daerahnya itu pokoknya paling cuma beberapa kabupaten lah. Nama perkenalan dulu Bu, belum Bu? Oh iya. Nama saya Siti Zulkaidah, LED dari Aceh Tamiang. Masya Allah, LED dari Aceh. Masih baru LED. Masya Allah. Yang kemarin posting di grup ya Bu? Dari Aceh, Masya Allah, luar biasa. Ini juga dari Aceh. Macam rumah kita Oh, iya. sendiri. Maaf. Dari Aceh juga ya Bu? Iya, assalamualaikum dari Aceh. Nah, ini dari Bandung dengan Dede baik. Dedenya mana? Dia cantik. Masya Allah, tabarakallah. Gimana Bu kok bisa dapat reward factory tour ini? Aduh, gimana ya? Yang penting semangat aja syiarnya. Habis itu nggak tahu deh, aja factory-tour. Mulai aja geset aja ya Bu. Ikutin arahan mentor ya Bu. Bener, yang penting gesit, semangat. Pokoknya syiar aja deh. Gak usah mikirin yang bonus atau reward, tapi yang pasti nanti dapat Iya, sendiri. bener-bener Masya Allah. Makasih Bu. Ini masalah udah Pak Agus juga LED dari Bekasi. Masya Allah Pak Agus. Gimana Pak? Ya, Min Hai Sulayah Tasir. Ya, awalnya memang nggak ada kebayang bisa berangkat. Karena memang kan sebelumnya udah pernah ya. Iya Pak. Tapi qadarullah, alhamdulillah Allah izinkan saya bisa berangkat dengan para leader-leader hebat HNI hari ini dari berbagai macam daerah, Sabang sampai Merauke. Mudah-mudahan saya banyak belajar sama teman-teman semua. Saya masih jauh banget, masih junior, Masya Allah. belajar. Insya Allah, mudah-mudahan perjalanan kita Allah berkati. Amin, amin. Bajunya dari Madrid Pak, Masya Allah, dari Spanyol. Oleh-oleh Pak. Dari mentor saya, Pak Masya Allah. Fahri. Ya, insya Allah mudah-mudahan tahun depan lah bisa ke Madrid. Amin, amin. Teman-teman semua, ya. Amin, amin. Pergi umroh ya Pak, doain saya juga Pak. Amin. Ibu-ibunya ini LED Bu, yang kemarin ke BC3 ya Bu. Yang sama Bu Nur ngisi tentang serum. Oh Ya kan Bu? Saya inget Bu, saya datang soalnya Bu. Yang disemprot-semprot. Dapat ya reward ya? Hah? Dapat reward. Iya Bu, ribet Bu. Alhamdulillah saya dari bulan Mei sampai Agustus. Alhamdulillah. Dulu manajer gitu. Alhamdulillah. Depoknya sebelah mana Bu? Ya? Depoknya sebelah mana? Saya basic Citayam 1. Oh, Citayam. Perbatasan antara Depok dengan Bogor. Oh, saya ada minta di Cakalele soalnya Bu. Oh, Cokolele nggak jauh kok. Oh gitu. Oh iya. Jadi Masya Allah ya Bu. Ya, Mak, iya, Mama pun luar biasa ya. Ini dari Makassar. Gimana kesan-kesannya dari Makassar? Masya Allah dapat promo factory tour. Pengalaman pertama nih naik kereta. Pengalaman pertama naik kereta, Masya Allah. Malam nginep di leader office. Oh, nginep di leader office. Bagus sekali itu. Masya Allah. Ini juga dari Depok. Ini ibunya dari mana? Cibinong. Oh, Cibinong. Dari Depok. Bekasi, Pak Diding. Ini juga ibu istrinya Pak Mukson. Kan saya juga halalpreneur Pak Esa. Jadi tahu satu tim. Saya dari LA. Oh, dari LA, Lenteng Agung. Ini baru yang punya Bekasi. Masya Allah. Rumah Depok. Oh, Depok. Cilodong. Ini Bekasi. BC Depok 7. Ngomongnya Gebagen. Sama lah, mirip-mirip ya, planet yang terdampak. Ini Ibu LED, Masya Allah. Let's Om. Kapan Om LED-nya? Amin, doain 2020. Amin. Besok 2020. Oh iya benar, amin. Masya Allah. Ibu-ibunya juga, Masya Allah luar biasa. Oh ini panitia. Oh itu dah ini. Oke, jangan lupa follow, like, dan subscribe ya.